Damkung athengsak papu, damkung apaklo papu, papu kali phongvithu. Dotun kavedet ako, dudet songsar poritu, Karbi kavedun domo, Karbi tangrai kajinso. Kumar Hanse asarpo, toinon nijeng musoso, Karbi kavedun domo, Karbi. Ringkha Tangsi asarpo, nangtum sing nijeng ritu, pen long nijeng ritu, nangtum indalo nangtum. Nanglo sing nijeng ritu, nanglo long nijeng ritu, nijeng parjan jang riso, longjeng parjan pa-oso, nijeng panap sura doso, dina beng noi tu. Nangju nijeng musoso, budi long nijeng sarpo, nangtum kangju Karbi kunang kangju. Aching pingja don paru, nangklang piron non suku, nangklang amusi loku. Ithe tukang lukaku, Karbi nimlo pon keju, damkung athengsak papu, damkung apaklo papu, papu kadeng phongvithu. Dotun kavedet ako, dudet songsar poritu, Karbi kavedun domo, Karbi tangrai kajinso. Toinon nijeng musoso, Karbi kavedun domo, Karbi thanon dun temu. Ringkha Tangsi asarpo, nangtum sing nijeng ritu, pen long nijeng ritu, nangtum indalo nangtum. Nanglo sing nijeng ritu, nanglo long nijeng ritu, nijeng parjan jang riso, longjeng parjan pa-oso, nijeng panap sura doso. Ato puso dina beng noi tu. Nangju nijeng musoso, budi long nijeng sarpo, nangtum nijeng musoso, nangtum konatsi lopo. Aku nijeng musoso, long biti dukeng sarpo, munso choklo de choklo, sopam amai sinang do. Sopam amai nangdunpo, nangdun nijeng musoso, pingkhat long biti dupo, soda pande ire jo, chijan jili ataso, jimpi jili ataso, mirjeng chomi mera do. Mirjeng ronji pajuko, chongchin dung jirjir tanglo, dotun amermet nangpo. Ansi dun kan arong do, jutang mirjeng musoso, mo pirthe longle ingkangko, Karbi lun nangtun dopo, long biji dukeng sarpo, nutun aku manpo, jutang mirjeng musoso, mirjeng bangsing ringthot chido. Iru mujala aphan langlo, pirthe ju achingping jadon pharo, Nangklang Teron rongsopo, Nangklang amusi lapu. Pirthe ju kangduk ako, Karbi nimlo kom kecho, damkung athengsak papu, damkung apaklo papu, papu kadinghong mecho. Dotun kavedet ako, judet songsar koricho, Karbi kavedun tomo, Karbi tangrai kajinso. Kumar Angsi thanon lumte mo. Pintha Krangsi nasarpo, nangtum sing mirjeng recho pen long mirjeng recho, nangtum bindar lo nangpo. Nanglo sing mirjeng recho, nanglo long mirjeng recho, mirjeng parjan jang reso, longjeng parjan pa-oso, mirjeng panap tura do. Karlu ponglo inglanglo, sopa mamai nanglo, punso chok abang mado, punso dida bing oi do. Nangju mirjeng musoso, hudi long bikeng sarpo, nangtum mirjeng musoso, nangtum konatsi lo, punso choklo de choklo, sopa mamai si nanglo. Sopa mamai nangdunpo, nangdun mirjeng musoso, ingkhat long bichi dupo, soda phande recho, chijanji diya laso, limpi diya laso, mirjeng chongmi mera do. Ladak so Karbi aso, notun amethan kangkung, mirjeng ronji pajupo, chongchindung jirjir kangkung, notun ametmet nangpo. Kang mirjeng musoso, mo pirthe long de inglangpo, Karbi lun nangchunpo, long bichi dukeng sarpo, notun akulu manpo. Kang mirjeng musoso, mirjeng bang sing ring thot chilo. Achingping jadon pharo, Nangklang Teron rongsopo, Nangklang amusi lapu. Pirthe ju kangduk ako, Karbi nimlo kom kecho, damkung athengsak papu, damkung apaklo papu, papu kadinghong mecho. Dotun kavedet ako, judet songsar koricho, Karbi kavedun tomo, Karbi tangrai kajinso. Kumar Angsi nasarpo, toinon mirjeng musoso, Karbi kavedun tomo, ju pen long mirjeng recho, nangtum bindar lo nangpo. Nanglo sing mirjeng recho, nanglo long mirjeng recho, mirjeng parjan jang reso, longjeng parjan pa-oso, mirjeng panap tura do. Karlu ponglo inglanglo, sopa mamai nanglo, punso chok abang mado, punso dida bing oi do. Nangju mirjeng musoso, lo, budi long di plengsarpo, nangtum nijeng puso so, tu plengsarpo, punso choklo te choklo, sok pam amai si nanglo. Sok pam amai nangdunpo, nangdun nijeng puso so, pinkhat long bichi dupo, soda phande ire cho, chijan jili ataso, nimpi jili ataso, mirjeng chomine ratu. Ladak sukar dia so, lotu name than kangkung, mirji keju kangkung katu, Karbi punang plang bu. Acheng pring jadon paru, nangklang teron long supu, nangklang amusi lokpu. Ithe jukang jukako, Karbi nim lokon keju, damkung atheng sat papu, damkung apaklo papu, papu kadeng hong michu. Lotun kavedet ako, judet songsar kori kyo, Karbi kave to. Kumarang Sing asarpo, toinon nijeng musoso, Karbi kavedun tomo, Karbi thanon dun temo. Pinkhat Rangsina asarpo, nangtum sing mirjeng recho, pen long mirjeng recho, nangtum mindar lo nangpo. Nanglo sing mirjeng recho, nanglo long mirjeng recho, mirjeng parjan jang reso, longjeng parjan pa-oso, mirjeng panapura do. Nangju mirjeng musoso, budi long mirjeng sarpo, nangtum mirjeng musoso, nangtum konatsi lo. Adun mirjeng musoso, long bichi tu plengsarpo, munso choklo te choklo, sok pam amai si nanglo. Pinkhat long bichi dupo, soda phande ire cho, chijan jili ataso, nimpi jili ataso, mirjeng chomine ratu. Ladak sukar dia so, lotu name than kangkung, mirjeng ronjit pajulpo, nongching dung jirjir tanglo, lotu name met nangpo. Ansi dun kan arong do, jukang mirjeng musoso, mo pirthe long de ing nangpo, Karbi dun nangkun dopo, long bichi du plengsarpo, lotu nangkun nangpo. Pathu aklam. Pining ladak ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along nangkachetongdun arat atum aphan sitame neli ahin pen ning kangsam akardom pajir-iklo. Kardom. Neli men Sami Simrendu Rongpi, neli contestant number 1. Mirjeng musoso, mirjeng bangsing ringthotji. Aphrangsi ladak Havar Riso Nimso ni ingdeng 32 Karbi Riso Nimso Rong Aje along nangchetongdun manpeng kedo rangsai lapen krungsaipi atum aphan sitame kethe keding, phusar phisar, angklim angphar atum aphan sitame neli ning kangsam lapen arni kangsam akardom pajir-iklo, kardom. Neli men lake Sami Claret Ingti Katharpi. Neli rong amen lake Amren Ambidang. Neli contestant number 2. Neli ning kehang asai lake kelun, kekan lapen kitab kaporhe. Neli nikai along kevang pon lake inut ke Kardom. Kardom, aphrangsi pining ke ingdeng 32 kepleng Karbi Riso Nimso Rong Aje along kachetong pini nang program neli pen neli men sitame Rimali Kramsapi, neli rong Hamren, neli contestant number 3, neli kacharli lake ingdeng 7 Jaigaon College. Lapen neli ningkan asai lake ningkan kedat lapen neli kai along demand dam lake invitation. Kardom. Neli ke contestant number 4. Aphrangsi ke dak pini Habe Dengja Aklam along ingdeng 32 Havar Riso Nimso Rong Aje along nangkachetongdun atum manpeng kedo kethe keding phisar phusar riso nimso kadokave aphanta neli ahin pen arni kangsam akardom nangpajir-iklo, kardom. Neli sitame Senso Ronghangpi. Neli rong ke Hamren Patora rong Hithi aban. Neli mesen, apor mesen ahut sai keklem lake lo ketok kelun pen kekan. Neli kemang ke inut a-ot kemesen IAS officer abangphu. Chorolo. Kadokave kachetong lapen sarpi sarbdom. Neli men sitame Manai Beypi lapen neli rong lake Baithalangso Havar Kimi Terang arong lapen neli kacharli bom lake Don Bosco Higher Secondary School Baithalangso. Neli ahin pen kachepachini angdeng la-ansi ington-ikkoklo, kardom. Kardom. Neli men sitame Claretso Teronpi, neli contestant number 6. Aphrangsi ingdeng 32 Havar Riso Nimso Rong Aje along nangkachetongdun atum aphan sitame neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Neli mesen apor ahut lun kelun lapen phirthak kethak sai si klem ponbom. Lapen neli kai along kemang lake inut kemesen alothan abang. Kardom. Kardom, aphrangsi ladak Karbi Havar Riso Nimso lapen Rong Aje along nangkachetongdun maiphi maiphu lapen phusar phisar do-an aphan sitame neli ahin pen ning kangsam lapen arni kangsam akardom pajir-iklo, kardom. Neli men lake Miss Sami Claretso Terangpi lapen neli contestant number 7. Neli apor mesen ahut kai keklem ver asai lake kelun kekan, mir karche lapen kitap kaporhe, kemesen se kelang abang pusi neli mangdamlo, chorolo. Si ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along nangkachetongdun sarpi sarpo, riso ejang, kebi kethe do-an aphan sitame neli ahin pen arni kangsam akardom nangpajir-iklo, kardom. Raji kimi kachemate mate pindeng sumpot chepaklang along chepatedun abangpi neli contestant number 8, neli men Sami Sumbi Teronpi, neli rong mate neli pirthe kahache adim Habe arong lapen neli ning kehang asai lake lo kaporhi lapen choi peri kasonse. Lapen neli kai along akemang lake inut mesen athan abang. Chorolo. Neli ladak Hamren Habe along kebipon mate kapalonpon ingdeng 32 along Zonal Karbi Youth Festival along nangkachetongdun aman apeng kedo kethe keding phisar phusar riso nimso lapen korte ingjir do-an atum aphan ta neli ahin pen ning kangsam lapen arni kangsam akardom nangpajir-iklo, kardom. Neli contestant number 9 lapen neli men ke Angnim Rongpharpi, neli rong ke Rongthe-ang, lapen neli kai along kemang ke inut Thekser Lobangpi, lapen neli kaike ning kehang keklemver asai ke lake mirkarchi lapen lo kaporhe lapen hem along nipai along kacherapdun chorolo. Kardom, Habe Dengja pathu aklam. Neli men Sami Serlipon Tokbipi, neli rong lake Hamren PG Colony, lapen neli ning kehang asai lake inut Lothanbang. Chorolo. Si ladak nangkachetongdun ningkan 32 Khovar Riso, Karbi Riso Nimso along nangkachetongdun man pen kedo phisar phusar lapen kebi kethe atum an sitame neli ahin pen arni kangsam kardom pajirpon-iklo, kardom. Neli men Sami Manim Rongpharpi, neli chepate bangpi Thai Crazy, neli kaike klemver asai lake lun karju lapen ketun kedang lapen neli kai along kacheplang kangthung lake inut Lothanbangpi. Chorolo, kardom. Si Habe Dengja pathu aklam along ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalonpon along raje kachepate kebipon along nangkachetongdun krungsai bangphu bangpi lapen kethe keding man pen kedo bangphu bangpi phusar phisar kethe keding do-an aphan ta neli ahin pen ning kangsam akardom pajir-iklo, kardom. Neli men Sami Monica Beypi, neli lakha aphai 12, neli hem Hamren Nongkrong Ingti arong, neli apor mesen ahut keklem ninghang lake hirjir kasonse lapen abarim kekan kelun neli ninghang lapen neli kai along kemang kangtung lake inut nongnam chethang klong hirbangpi si neli kacheman kangtung. Jutang henlo khei araje, lammet henlo khei achethe, kachingrum henlo khei anepu. Athe pehong ponsi neli kachepatini angdeng lapu-ansi ington-ikkoklo, kardom. Aphrangsi pini ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Habe Dengja aklam along nangchetongdun akethe keding lapen kadokave aphan ta neli ahin pen ning kangsam akardom nangpajir-iklo, kardom. Neli men ke Sami Rengjalin Ingtipi. Neli rong ke Hamren Habe. Neli contestant number 13. Neli kemang mate ning kehang lake kelun kekan lapen lun kacharli, kardom. Aphrangsi dak nangkachetongdun kethe keding man pen kedo mate krungsai kangsai bangpi bangphu lapen ladak nangchetongdun atum an aphan sitame neli ning kangsam pen kardom pajir-iklo, kardom. Neli men lake Sami Jengmerla Ronghangpi, neli hem mate neli rong lake Boalangso. Lapen neli ning kehang mate neli keklem ponver asai lake kethak kephi rahi amar kasonse henlo. Lapen neli kai along kemang pon kangtung lake inut advocate. Lapen neli contestant number 14. Chorolo. Kardom, ladak 32 angdeng along Havar Riso Nimso Rong Aje along nangkachetongdun man pen phisar phusar korte ingjir atum aphanta ning kangsam akardom pajirlo, kardom. Neli men lake Sami Mirmini Kramsapi lapen neli rong ke Hamren Rongchingdon. Neli apor mesen ahut keklem asai lake tekang, kelun lapen kedro. Neli nekai along kemang asai lake air hostess lapen modeling ahin si ning hangpon. Chorolo. Abe Dengja Pathu Aklam. Neli men Mirlon Timungpi lapen neli rong Hamren Ambinong. Neli ning hang asai akam lake kekan lapen kelun. Neli kai along akemang na lake air hostess, cabin crew. Chorolo. Kardom. Aphrangsi pining nusingkan 32 Havar Karbi Riso Nimso Arong Aje along nangkachetongdun kethe keding sarpi sarpo akli bangphar abangphu abangphi tin aphan anta nelihin pen suri suri akardom nangpajir-iklo. Kardom. Neli men Sami Phodang Timungpi, neli contestant number 17, neli hitha ahem amen Waisong College Hamren, neli kaike keklem ver asai, ketun kedang mate mesen apor ahut lun karju. Neli kemang ason mate kepleng vek nangji pu asai, inut mesen lamarjan abangpi. Chorolo. Lammet henlo. Lammet henlo khei achethe. Jutang henlo khei araje lapen kachingrum henlo khei ale. Kadokave ladak ingdeng 32 Karbi Riso Nimso Rong Aje along nangkachetongdun abangphu bangpi lapen krungsaipi krungsaipo aphan sitame ahin ahin pen kevang amuk aterang atum aphan an sitame neli jutang kachinghon akardom pajir-iklo, kardom. Neli men Sami Mir-et Ronghangpi lapen neli rong lapen Tirgin lapen neli charlibom adin lake Hamren Govt Higher Secondary lapen neli kaike ning kehang akam lake ketun kedang lapen kephir kethak lapen neli kemang akam lake cabin crew. Chorolo. Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along nangchetongdun krungsai abangphu bangphi, phusar phisar, kethe keding aklim angphar do-an aphan ta neli ning kangsam akardom pajirlo, kardom. Neli men Sami Jirin Teronpi, neli rong lake Harong Jule Pator Arong, neli contestant number 19. Neli kaike klemver asai lake hem asai lapen bir karche. Neli kai along kemang pon kangtung lake inut thekser abangpi model si cheman kangtung. Chorolo. Aphrangsi 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along nangkachetongdun phusar phisar kethe keding manpeng kedo atum do-an sita Havar Karbi Riso Nimso along nangkachetongdun neli pen akardom pajir-iklo. Neli men Sami Monju Kramsapi, neli rong Hamren Nongkrong Ingti arong. Neli kemang asai lake inut mesen lothan bangphi lapen Karbi kanbarim. Chorolo. Si neliphan kapachini apor kimi kepi apot chorolo. Pini ingdeng 32 Havar Riso Nimso Rong Aje katalon along kadokave arat atum aphan sitame arni kangsam keme kardom pajirlo, kardom. Neli chepate bangphi lakha 21, neli men Sami Serdihun Teronpi, neli rong Umtili Hamren. Kaike neli ning kehang asai lake kelun kekan, lun karju lapen kephir kethak. Neli kai along akemang lake inut mesen lothan bangphi. Chorolo. Aphrangsi pining ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso, Havar Karbi Riso Nimso. Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along nangkachetongdun. Body ingjir do-an aphan sitame lapen manpeng kedo abangpi abangphu kethe keding do-an aphan sitame neli pen kardom pajir-iklo, kardom. Neli men lake Sami Priya Rongpipi. Lapen neli rong ke Hamren Pura rong. Lapen neli ning kehang ke kedun kekan lapen kejui kelang. Choroi. Pini Karbi Havar Riso Nimso 32 angdeng kepleng along nangkachetongdun phusar phisar kethe keding lapen jirpi jirpo atum aphan an sitame arni kangsam lapen ning kangsam akardom pajir-iklo. Kardom. Neli men lake Sami Changsik Ingti Katharpi lapen nening kehang akam lake kekan kelun lapen fashion designing lapen neli contestant number 23 lapen nekai along kemang lake nun kemesen si kelang abangpi lapen modeling ahin athusi kemang. Chorolo. Kardom. Aphrangsi pini ladak Hamren Zonal Karbi Youth Festival along nangkachetongdun atum aphan anta ning kangsam akardom pajir-iklo. Kardom. Neli men Sami Roslyn Teronpi, neli rong lake Hamren Harlong Juve. Neli ning kehang asai lake peri kasonse abangpi. Lapen nekai along kemang asai lake inut kemesen air hostess abangpi. Chorolo. Jutang henlo, khei achethe. I'm sorry. Jutang henlo khei araje. Lammet henlo khei achethe. Kachingrum henlo khei ale. Kardom kadokave aphanta. Neli men Sami Regina Terangpi. Lapen neli contestant number 25, lapen neli ning hang akam lake lo kaporhe lapen kekan ta neli ning hang. Neli kai along kemang pon lake inut mesen lothan bangpi. Chorolo. Ladak sukar dia so tournament aphan kangtung, Ijeng Ronjit pajutpo, Dongjin Dongjir Jir tanglo, tournament tanglo. Ansi Lungkan arong do, Jukang Nijeng Mungso Somo Pirthe Longde Ningtangpo, Karbi Lunang Chundopo,